Faamalulu atu ua tuai ona amata le tatou polokalame, o lea faatoa tuu mai le matou uluai fono a le Komiti o Tupe a le Palemene. Ia, ma o le matou uluai fonotaga lenei. Filifilia ai foi susuga ia Vele e avea ma Taitaifono, ia, a o lagolago i ai. I le vaega foi lea e toatele lava latou e toalima i le matou toafa. Ia e faapea ona faatino foi mo filifiliga e fai i luga o faiga palota, e malo lava le toatele. Ae lelei lava si a matou fonotaga faataoto ai foi polokalame faagasolo ai le matou galuega e 14 aso e tatau ona faatalanoa ai le Tala o le Tupe, ia ma aumai loa le lipoti i totonu mo le faatalanoaina soalaupule ai ma le Tala Faaopoopo o le Tupe. O lea la faatoa tuua mai le matou fonotaga, o le tele lava la o mataupu e, ia, e faatalanoaina lava polokalame masani, e le o ni mea e fou, o mea tuai lava i le valaauina foi o Matagaluega ma o atu e toe justify pe toe faamatalatala le latou, ia latou foi fuafuaga tau tupe ua taoto ai mo le tausaga fou. 14 aso la e matou te fono ai ma sauni loa le lipoti ma faataoto mai loa i le Palemene e fono i le aso 18 o Ianuari, ia ma faagasolo atu lava seia oo ina pasi le Tala o Tupe, le Tala Faaopoopo. Ia, o le amataga lena o le matou galuega. Ia, ae faataoto atu pe i ai ni outou mataupu. O le la sa auiliili mai e le Minisita o Tupe le pei o le vaega tele lava o lena e maua mai fesoasoani i le vaega lea faaopoopo, o le fesoasoani a Ausetalia faapitoa mo le lagolago i galuega a le Koviti. O le suiga tele lena, lena e sa aumai manino foi i le saunoaga a le Minisita o Tupe. O le vaega tele lena e aumai e Ausetalia ona o lenei taimi ua matua toatele tagata ua aafia. O lea foi la sa faataoto mai i taeao nei i tala mai fafo ua oo atu i le 800, 800,000 tagata maliliu mai tagata pilitele na o Amerika, 600,000 ia Argentina, 400,000 India. A o lea e tupu pea, aemaise lava le itu lea e oo lava i Peretania lea ua vaai atu ua matua faagaulemalie tagata i le Tulafono fou lea ua pasia, e le mafai ai ona faataunuu ni faapotopotoga foi lele pe a le muamua ona tui ma fai mo mea o talipupuni e manava ai. Ia, ua matua ua sili atu la ona maoae lo mea ia e fai i inei. Ia, o lea foi ua maua mai le lipoti ea ua toatasi ea tatou tagata. E le o mailoa la po o le omi lea ua po o le siama fou lea ua ua oo mai i Samoa nei. Ia ae tatou talosia ia e le o lena. Ae o le tulaga lea ua ou vaai atu pei ua fai si faapopolegia tele ma atugalu le lalolagi i faiga a le siama fou. Ia, o le tali atu lena i le faafesili. Sau ai matau i le tulai mai foi. Minisita o Tupe aua e fou ia vaai atu foi i lana folasaga e le gata i le Tala Autu o le Tupe aemaise o le Tala Faaopoopo o le Tupe ona ia foi tulai mai ua tina muamua lea ua tulai mai tofiga lenei. E o lo o sosolo ai i luga o tulaga masani e pei foi ona tapena ai lana Matagaluega ma faatulaga mai ia le saunoaga. Ia lea la e faatoa mafai ona auiliili e le matou Komiti. A oo la ina foi mai le lipoti i le Palemene, ia a i ai la ni mataupu, ia ona tali loa lea o le Taitaifono. A o le mea tonu la lea lea na tupu i le fonotaga talu ai, ona o le leai o se Komiti, a o lea ua lote maka i i le Palemene ia le Tala o le Tupe, ia oo loa ina auiliili, ia lavea ai loa le Minisita, ma Minisita uma, e le na o le Minisita la o Tupe, a o Minisita uma. Aua i lalo o faiga faavae o le Taitaifono o le Komiti o Tupe, lea sa agai uma atu ai ia Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma tali foi i a matou i fonotaga. Na la ua ia te ia le tali o mea uma. Ia, lena foi la lea sa matou faamanuiaina i ai le Taitaifono ia lototele. Ia, ae ana faapea e fautuaina lau fautuaga na ave foi i le Malo i le fonotaga lea, ina ua matou tuai atu. A pe a faapafala le talanoaga ae tofi pea le Komiti e toe ave le Tala Autu o le Tupe latou te iloilo, ona e i ai tua o patatua. Ia o tua o patatua la lea na aliae i le taimi ua tagofia ai le ma auiliili ia le Tala o le Tupe, ia lea la na tulai mai ai ia nai vevesi ia na i ai. Sa ou fautuaina foi le Malo, tolu le fono aua o le weekend, le Aso Faraile, le Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, toe maua se avanoa i Minisita e toe tilotilo i ai, ia ona tapena atu ai loa lea i le aso e fono ai, a o lea ua toe lava si o latou taimi, aua o lea na alu uma le taimi i le tapenaga o latou lauga. Ia a o lea la e le i lava se taimi e toe tilotilo ai. Ia ae peitai, ia ua faasolo atoa ia ma tulai mai loa le ia fetotoaiga lea na tupu, o se mea sa le tatau ona tupu. Ia, ae i ai nisi mataupu. Lau Afioga, i le tulaga lea manaia Tulaga lea na faafolasia i le aso ananafi i taimi o le Palemene, lea na e momoli atu ai ma le tulaga lea o si tamaitai toaloa lea na le faatautoina. Pei o le tulaga lena lea sa e toe tatalo ai lava i totonu o le fonotaga a le Palemene, peitai ona o lea ua le faatautoina lava si tamaitai. Ma le foi na e taua le Afioga Tuilaepa ua tagatagai foi le Vaega Faaupufai i le tuu atu le Tulafono. O nei la i le taeao lea e fofoga. O lea ou te malamalama lelei, le malamalama lelei le HRPP na auala atu ai le Tulafono. O le o tamaitai e tatau ona tofia. A o lea la ua avatu nei le talosaga a loia e le malamalama ai. E le i malamalama, o la ua avatu le talosaga. E ese ia ituaiga formula ua avatu. A o matou nei e ana le formula, e le malamalama lelei, ae malamalama ai foi le ia le Komesina o Faiga Palota. Ia lona uiga, a tilotilo foi la le ia le Faamasinoga i mea ia, e toe tilotilo foi i au lauga ma lauga sa fai na mafua ai le Tulafono. Faigofie ia. Ia, ae i ai le mea foi lele o le e faaupu mo mea o le frivolous challenge. E foi lele o mea e iloa e le talafeagai ae fai lava. Ae le iloa po o se tulaga faapena. Ia, o la ua lafo atu lava i le Faamasinoga. Ae pau lava le mea o lea ua uma ona faamaonia ia le tatau ma le Tulafono e le Komesina o Faiga Palota o le loia ma e sili atu lona malamalama i le faatinoga o galuega ia sa fai ua talafeagai. Ia, ua uma foi ona saini le Ao Mamalu o le Malo e a foi e faamaonia. Ia, na lau ane foi lea e le Fofoga Fetalai, tau ane le faamaonia i lalo o le Tulafono, lau mai ai ma le toalua lea. O le faaufesili la, lea la ua lau mai ai ia i luga, i luga o le aiaiga o le Faavae, ia le faamaoniga o sui lau mai ma le toalua lea. Ae fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai o le a faataatiaese. E le talafeagai ma le Tulafono. A ua ala ona faataatiaese, ona o lea ua latou iloa o le a i ai se a foi se faamasinoga o lea o le a aumai i le taimi lea e le i faia. Ae o le aga ia o mea, o le faatauto pea. Afai lea e ave le talosaga i totonu i le taimi e ave ai, a sau lava la e sao latou, ia toe aveese mai foi la. Ae se i faatauto le sui. Ua tele mea e le talafeagai ma Tulafono ua fai. Ae o le faanoanoaga lena, o le fai o le faaiuga a le Fofoga Fetalai, ua le faavae i luga o le Tulafono, a ua faavae i lana pule le faavaea. O le tulaga la lena lea sa ou tulai ai, e talanoa i le fealofani ma le tausi o le filemu o le Atua, ae le faia lona tiute e tusa ai ma lana tautoga. Ia, o le tulaga lena. E tai pei foi o le le faia o lona tiute. O le mea lea na teena ai le faatautoga a matou. O le mea e te saofai loa i luga o le nofoa, o i ina e amata faitau mai ai lau amiotonu. Ia. Lea ua ave le tou mataupu faamasinoga i le mataupu lea, a lea pei e maua i le tele o faasalalauga ua le o toe i ai se faatuatuaga o Vaega Faaupufai nei i le faamasinoga po o O la e le mafai ona matou see ese. O la e i ai le faamasinoga. Po o a mea e faitau eseese ai, a la e i ai le faamasinoga a le Malo o Samoa i Sisifo e talau pea i ai ia mataupu. Ia ona taatia ai lea i le latou faaiuga. Mataupu lea e tupu i le a foi, le tofiga lea o le a foi, Sui Peresetene o le Fanua ma Suafa, o lo o manino mai ua taofi lava le ua le mafai seivagana ua i ai le Tulafono lea. O la e i ai le Tulafono ua uma ona pasi. Ma ua manino mai foi i le molimau a le Loia Sili ma faamasino na i ai i le faatalanoaga, o la e a foi e talafeagai ia le tofiga. Ia, o le tulaga la lena. A o taeao la i lalo o le Tulafono ma le Faavae, lea na ou faalogo e faatauto ai. Afai la e i ai se isi mea e ese ai, ia o le soli faavae foi la le mea lena. Ia, o le tali atu. O lo o na maua matou e oo i le faatautoga lena lea e toe fai taeao, e oo i nisi o faamasino fanua ma suafa lea sa toe faatauto taeao. O lau lava, ou te le iloa pe po o le a le tulaga. Sa ou talanoa i le Peresetene. Sa maua tusi. Oh. E le oo le, o le a le faatauina le. Ia, o le mataupu la lena ia e le o se, e le o sau mataupu. E fesili lava la outou i le Peresetene. Ia. O le a se faasausaunoaga e faapupule atu polokalame faataatia ua le gata o molia o le aso fanau foi i mea faapotopoto. Ia, o mea masani. O mea masani, kuko moli e ma le fai o le aiga e sami ai le aso fanau. E le 42 ai lena. tausaga, ua sili atu nai lo tausaga foi na faataamilomilo ai Isaraelu e le Atua i le toafa. E lua tagi o faiga palota lea ua faamaonia mai lava. Luma faamasinoga. Aka. Petitions. I. Po ua silafia lau Afioga na tulaga ae po o i ai foi se fautuaga a lau Afioga i le tou sui usufono le aafia totonu o le o tagi nei ua luma le faamasinoga. E mafai na ngā mea ngā pau a mea o lau faalogo o le isi tagi e afua i luga o o e manao le tagi e toe tilotilo i tagata palota. E pei manao e aveese nisi tagata na palota. Ia, ou te le iloa la au le a ia e nisi mataupu i le tulaga ia o mea faapea. Na o le pau lava le mea aua tele mea e tasi lava le mea afua ai o mea foi o faatosina. Pau lava le mea e tuu ai mea ia ma le toe vaai ai se ni tagi, o le taga loa o tupe. Faataga loa tupe ma aiaiga i mea e faaalu i ai. Ma faatulaga loa le numera po ua lava se 5,000 po o se 10,000 po o se 20,000. Ia, a alu atu lava la le tagata e saga talosaga e moomia se $50, se ave ai lana tama i le falemai ua leai se tupe. A, ia faigofie ona e tago ave ai le $50. E aunoa ma lou popole i te i ua alu moli oe. Ou te lagona le tele lava o mea ia e fai nei faamasinoga o le a le tatau toe fai ni faamasinoga. Ae na ala foi ona taofi mai e tatou tuaa i aso ua tuanai ma faaauau pea. Ona o le tulaga lea o le faaaogasese e faatosina ai tagata. E faatosina ai tagata ona faalavelave ai lea o mea na e fai ai se faaiuga sese ma tulai mai ai se sui ua avea ma faipule ae le o se sui e finagalo i ai le Atua, a o le sui ua finagalo i ai le tiapolo. E auala i mea o mea palapala ia na fai, o le soli o le Tulafono. Ia, e i ai se isi mataupu? Ia, faafetai tele. A o lea sa agiga i le vaiaso nei le talosaga e fia ave le tatou aufai-kofi i Dubai. Le i toe maua mai se isi suiga. Pau o le mea sa i ai foi fesootaiga e tatau ona fai ma le tatou Komiti foi lea o le NEOC, ona e i ai lava ia finagalo e tatau ona talia foi e le Komiti lena, aua le malaga atu i fafo. E leai la se faaaliga ua i ai se suiga. Pau lava le mea tau mai le taimi lenei o lo o faagasolo pea le faaiuga ua uma ona taoto pei ona fai ai le faaiuga a le Komiti o Pulega. Ae e tele lava le taua o le tapena o tatou mo le isi tauvaga o lakapi a le lalolagi ua le o toe mamao. Ia, ae i ai nisi mataupu? O lea sa ou toe tilotilo atu i le Tala Faaopoopo o le Tupe lea sa There's a portion for the car for the opposition leader. O le a le saoga o le mea lena? O le a le uiga o le portion lea mai? Ou te le iloa, o mataupu lava lena o mataupu a le palota. Sa faataoto le faiga faavae e matou e tusa ai ma aiaiga e fesoasoani le Malo e faamalosia ia mea nei o Itu Agai. Ma o le isi la lea auala e faamalosia ai, ia i ai se taavale e faafaigofie ona fealuai le Taitai o le Itu Agai i le faatinoga o ana galuega. Ia ona ave loa lea le taavale e tutusa lelei lava le taavale lea na ave i ai ma taavale sa fesoaai ai Minisita. O le faaupuga la e matua le manino lava le faaupuga, aua e leai se mea o le a taua ai fua faapitoa na mea. O le a foi afai loa e provide le tupe mo le taavale, ia, o taavale uma se vaega o taavale a le Malo. Ae e oo mai nei o lea e paso lou ulu po o le a le mea ua tau faapitoa ai le... Ma le isi mea, ou te le o iloa foi po o le a le mea ua togitogi ai faapena. Ae pau lava le mea a provide le tupe e le taua fua ni a foi ni na faaupuga. E pei o se faaupuga foi lele e faalauiloa ai i tagata. E oo mai nei lava, e lea ou te nofonofo. O lea ou te nofonofo ou te le o faapea foi ua avea sau tusi i ai i o e uunai ai i le Palemia ma le Kapeneta ia se taavale mo le Itu Agai. Ae pau lava le mea la ou te faalogo ai, e talanoa ai lava latou ma, aua o le faiga faavae lea. O la e talanoa ai lava latou, ia faifai talanoa mai le Minisita ia te au, ua oo atu ea lau taavale? Ou te leai. Ia lea la e le i oo mai lava se taavale. Alu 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 faalogo atu, o la e o le pick up. Ia, ou te le o iloa la se taavale aua e le i, na o fetauaiga o le taavale. Ae leai se taavale o ou vaai atu i ai. Ae le tulaga la lena foi lele, ua ou te i foi la le aumai o le, ia ua te i lava ua faaupu faapea ia mea. Ae pau lava le mea, e leai se mea sa tau toe ona tau faapitoa mai. Ae pau lava le mea o tupe ia e alu mo taavale ua moomia e le Malo uma. Aga e oo foi i le taavale na matou avea mo le Taitai o le Itu Agai a le Tautua, e leai lava ni faaupuga faapena, o sau faapitoa. Ae nofo la, ou te nofo lava la ma ou ata, na ou ata mai lava i le taimi lena e tau mai le taimi o lea ou te ata. Ia o le mea masani. A o sau lava, ou te le iloa po o le a le mea ua togitogi ai faapea. E le tau taua fua na mea e atagia ai le tagata na na tapenaina le lauga. Ia po o upu foi na avatu i ai e tuu i totonu. A o le mea ia e fai i le agaga mama e le tau taua ni na mea. Ae fai lava o tupe ia e alu e faatau ai taavale a le Malo, po o ai le Matagaluega e tau atoa. Aua e te le tilotilo i le faaupuga foi lele e totogi auauai po o le a. Aua o le mea lena e foliga mai pei e totogi auauai. E leai ni mea faapena e faia e le Malo, o le totogi auauai. Would you accept the card? Leaga o mea o mea masani. Aua aumai teena, ia na pe tuu atu foi la i le faigamalo le faia foi i lumanai. A o le fesoasoani lena e lua lava mea na fai e le Malo, matou amatamea ai. O le provide o le tupe a portion e aumai faalelei ai Itu Agai. Ae fua la le toatele o le vaega ma le lua, o le tulaga foi lele o se taavale e fealuai ai se tagata o le Itu Agai e taitai. Ia o le mea lena, e a foi, e oo mai nei la, e pei na o matou o lea e faaaoga tatau tupe, o lea ua i ai le fale, e i ai tagata faigaluega, e aumai e totogi ai tagata faigaluega. Ia ma o lea e fai le tatou talanoaga i lalo o le isi ofisa. Ia a o le Itu Agai, O ia le i tua i le Malo, e le iloa le mea o la e alu i ai tupe. Na alu atu totogi ai ia Laauli i le fai o lona fale. Oi, se tasi e mataupu faamolemole. Ia. Ua asiasi ananafi i le Aleipata i nei aiga lea o le latou tala faatoa oo atu lava lea o le suavai e silia ma le 30 tausaga i o i Malaela ma Lotopue Aleipata. O le aso Lua na faaola atu ai faatoa. E manatua la e i ai le la e i ai le tap. A mea na sau le le faipule talu ai fai mai faaalu atu mea ia. E mulimuli lava i le mea fai mai le faipule. Ae o la na fau tane lea na tatala. O lona uiga la o le vai lena lea e sau i i le tane lea, lea na fai. O mea ia na sau lava le faipule e ugai mai e fai. A la e mulimuli aua e mulimuli le Malo i le mea fai mai le faipule. Lea la na pei na o Saleaaumua lena na a la ua faataoto atu ia le tane autu, leaga na leai le tane lena e le mafai, e le mafai ona tufatufa atu le suavai i isi nuu ia ua, la la e iloa lelei ia le atinae na fai. E tatau ona faapea, e ave le faafetai ia e ai foi i le faipule ia Tafua. Ae tatau ona ave i ai ia le Tafua. O lona uiga, masalo sa i ai se finagalo o Tafua e fai muamua i ma faasolosolo atu ai. Ae e le faapea e le i faia, o lena na fai e Tafua. O le ia, aua o le tou galuega e le uma, e faifai pea. A o lona uiga e alu atu lava nei, alu i le Kerisimasi, alu i le tausaga fou. E tou te maua mai lava ou nofo foi i i. Ae faamalo foi mo la outou galuega, aua o lea e le i oo atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia ae faamalo atu i lo outou faamalolosi leaga o le tou service lea e silafia e tagata ia mea e fai e le Malo, ia ma se matou foi tali atu. O le taua o le itu lea, lea ou te faamanatu pea. E i ai lava e tetee mai le HRPP, e manatu foi lele ia matou gugu i taimi uma. Aua ne i matou faitioina le Malo. O le mea la e misi ia latou, o la e matou te fautuaina le Malo. Ae taua le tou omai ma matou tau atu. A matou vaai i ni mea faaletonu, e le tuua le matou fautua. O le reality lena o nei mea o faigamalo, aua a leai se fautua ae faaletonu, ia ona faapea loa lea e le vaega, ia na tou te iloa lava, tou te nofonofo lava ma fautuaga lelei ae tou ae le aumai se tou fautuaga. E malamalama gofie tagata e fia malamalama, ae matua le malamalama ai lava tagata e le fia malamalama. Pei lava ona fetalai foi le tatou Alii i le tulaga o le talalelei. E i ai lava tagata e faapena, e fiu lava le tatou Alii e fai vavega ma tilotilo i ai, ae la e tauaso e le fia vaai i ai. E tele foi mea ua fetalai ai le tatou Alii i mea e tatau ona fai, ae e le fia faalogologo foi i ai tagata. Ia, o le tulaga lena o le faafetai atu, ia outou maua se Kerisimasi manuia, ia ma se tausaga fou fiafia. Ioe.